Get the point. Take a step forward. A man is born today. Tomorrow, a man is born today. Tomorrow is dead. A man drives a car today. Tomorrow, an ambulance. Or a house drives him. A man lives in a mansion today. Tomorrow, he lives underground. A man reads biology today. A man reads biology today. Biology today. A man reads biography today. Tomorrow a biography is being read of him. A man is always early for work. Tomorrow is termed late Mr. or Mrs. A man is resting today in his house. Tomorrow is resting in a coffin. People saying rest in peace. A man eats all kinds of fruits in his house today. Tomorrow he becomes manure to those trees. A man is known today as the richest man ever. Tomorrow he doesn't even know where or what will happen to his riches. When I think of the death of a grave, when I think of the death of the grave, when I think of the depth of the grave and the kilos of sand that will be thrown at me when I die, there is no way I can harm my brother. When I think of the darkness that pervades my tomb, after it has been closed, there is no need to hurt my sister. When I think of the heat driven back by the ground, when I think of the heat driven back by the ground, when I think of the heat driven and the amount of water that will be drawn me during the rains, in this grave I cannot make my neighbor suffer. When I think that I'll be alone, abandoned by all, I prefer to enjoy communication while I'm still alive. When I think of my relationship that will be cut off by my past, I want to perfect my future. If I could be reborn today and start all over again, I will no longer make a mistake in my life. I no longer make a mistake in my actions. After a long meditation, I understand now. All is vanity in this earth. All is vanity in this earth. May God help us to cultivate humility and love for our neighbors. Because vanity only gives vanity. Be happy and make someone happy. Let God help us today so that we can choose the right hand of God. And as we are preparing for the rest of our bodies, we wait for the soon coming of Jesus Christ. Ebitabu ya Samuel yebitangani
14 Genton kera Biblia koresa ekera bana banyasaye nare kuna kurigereria nare kuna wetero buma wense yera ekera nare kuna kunengi ugimatwa ikenenjera tomenyete nkaranga ense ya bana banyasaye nonyaga yakorekana kobabuya nonyaga yakorekana bana banyasaye tomenyete ugimwe kwegokya omae nembo lingansa taliseito igotora singa kienke kurinda sinale tuwarasaliwe turachikomenyama na tata amagina itonsi. Haleluya. Igobona buna marikateba genda ngo 2 14 kwivanko some ikyo 2 14 egoteba Intotwensi ikatoko ngakiyateba bana banyasaye ngakiyateba intwe twensi ikatoko legentoki ngore moyo tako bana banyasaye ndepenyo denaro takwe yoma amarika tone keinga asomo gimomo muri bosa na sensi gatomenyete intwe twensi ikatoko legentoki tokwe nakekala marika teba ngaki Timo kumia saya na kinsango chiri ekirobonse basimbira bara video giriamo yanya sai ilibabokiwe asoboke mabwarari bakane na karasa bari barakora maya bone atabanga intutwenso ikatokwe aha nigotorebuna amacha itekirense atanare kubujana inde titorena omoche tolemiwe toganyomo toganyomo Vatoliwe Onyena Watechi Goe Ruru Kana Lenge Intwe twensi uikatokaragento ki uikatokwe lakini mwalikiwa gotero ko otoira gosemerianga nonya nturi no bamenyo omochinora bosiwa bana batata nanda asumuchoyo nga makuli tabutwara nsemo bana banyasaye bawe moyo batera gotera kwa msana gento ki na gento ki bana banyasaye ngoma njogo semeri kwa nenche konde moyo ni mantakwa nikorama ya somo nene ekeronda arare ndare no goseberi woko mole krabo haleluya amen ngoma nenche ndagete korese familia nga nonyomo akurarire ntoramo kurara kwa mwaka na kwa mwali bugima mbole aroro nga wetani bugimogo Yesu chire kolosiasi ekero turabwa matembu yenseye ntosoe twense munabami ntoarare tasokwena tungenega tiamare tosasika yabona. Haleluya. Kitabu kia Yohana 14 fungu lake la kwanza bona yama na kuya saba na banyasaye inga wetu aresiro na intutwensi wekatokwe igonto ichana wekatosirio boroso weitonekere ngase nyasaye inga gotogo kwabono tiganto ichana ekia umenye warosiwe neke umenye warosiwe iruna malikateba moichana sitingoro chenyo timoichana sinkoro chenyo momwegene nyasaye na incha mokorege ntoki momwegene otere bono totere sege kege kentoike
Intigare nero Sege kege kentoike Enabo Nato ke goro Nato va Abatigari va Yeso Ege kakerenga kimoigwete toike seito Ege kakerenga kiabana banyasaye Igonga nakera marikate banga Onyige kakerege kebono Ntoichana singoro chaito Tumwegene tata tumwegene no mwana Ekiasi nyumayane na gentoki Iwone wakombaro Awana banyasaye wako na waichana Ntoma etenga na wama kwe yaro Uwewa wakona kata gentoki Naro Igonga wana nto waichana asaya Iko chise una marikate Rano kibili yako ya watera Asinga mbaya tata nere no bamenyo bonge Onye taiba anganaba eresa Gogendande ko korogento kiminto Parosiase aha Honda agende ko baroseriase Ninchi chenaende Nimbarosi asende Erina asende inche Hallelujah wana banyasai Seyenembe ganoro gendonde Seyenembe noro gendonde Kuranande enchiche kobanganya Eliomba irensengia yomando enseye Ngoiranande enchiche kobanganya Eliomba irensengia Na kienseye moigwete Ngabana banyasai Makweli aratako era senseye Nga senseye Vitina Nga senseye Riomana mikoero Wikekere turarusi wa senseye me Togenda senkere ngake Kitabu kia Wathesalonika Kitabu kia Wathesalonika Nye tumnasta Iguna bana banyasa marikateba Yani nganonya tokorera Igo tokorera bono Kurindi ngakinera bana batata Ekere turake makweli ya ukweli Ekere nkera bana banyasai Turake nsiyo kweli Tosa sinkenya Itata jete karasia Nganasa Igo torego kiwitra subya mwaye Natotero gotera kwa msana gintoki Makia marikateba Ekiagera omonene na korege ntoki na gocha gotoma moigwete na gocha gotoma bana banyasaye lakini asama tukaya na lenga bantu mbali yange no korara mbali yanga bana banyasaye no gocha kwa monene na keka bana bare sam ekiagera omonene na korege ntoki Elio Neriogiri tanga niliochika Ama neriogiri yangu moigwete Yo malaika monene aha Nege tulikiege tureri Kenya sai Nabu bakweta se Kristo Nale onyanchete Incho monya vive Nchera yo musalaba Vive viane Bionsi viarambiwe Ere arancha Kono bororo Nakibona marikatera
ikiagera omonene omonyene nakora gento ki igobona ngo tubanyeta abana banyasaye omonene omonyene taigutumonda abana batata igara cherebwe komonyene nande gagocha nerio giyo gochika marika ko tanga nabo baraira sembera makora gento ki nobo gose biyabara abana banyasaye nobo gose yani na watu abo kulinda mariko batanga abo nobo bensi ndo kutwensi kulinda bakanga tonchorwe ngo saba kwane nebanga nakwa nebanga ronda onchorwe okokora kwane kokore moyo komo kinyasaye wali to goja kweli akaleluya itawo kyaba ngondo yako kwa taranga ki bamonde itangani 2 Corinthians 5 verse 1 2 Corinthians 5 verse 1 igona abana banyasaye atera igona nimakuye sa kiro manyene nimagota ata kiro manyene igwekerabe nakemalika atera intwe tuamanyire inga enyuma ya ito Erebunema erense soma biya erebunema nakitu amanyire nyumba ya ito nakitu amanyire nyumba ya ito erebunema eyerenseye ekerera siriwe ntole na gento kiminto uko na nyama kweli kararo omobero yorongo sirore kegima lakini twarose libungu agachobo iya turachikwa kunango elio nyombe tara chirina maboko eyere igoro kare na kare nakintu aseye igatowe chanda ntole na gento kiminto ntole nama igakobo igwa abamenyo boito bokuro igoro ekera tu abayigwe sitokorekana tolegetirianda nakintu turase nyombeye erebunema igatowe chanda toritoerwa aha aha haleluya wana banyasaye iboko senani nkora kwa makuri komero senkoyo nkora wana banyasaye senkoyo ibo nyasaye tigatokone wotora somo beroyo iga nande twarese ungarero meyegerete morali manene ya rosigwe kwa senyasaye naye twarobote nama iga abana banyasaye inde gukora kutwesi gukora gendo kitore okutora abana banyasaye lakini libori miriga ekeronda kwe ndagenda somo sunte amarabara ntu abange mono ogochora kwane kikolaro gochia soma nene nyasato konya seri tukuria rero rinde tokoro gochora kwabene ekere tukurwa iga turwa tumanyetinga emeye ne yamatukale ngaki amake korenda emanere ko asenyasaye ekerara ikera bene aratoboye usalibansiara abaye mbari abana banyasaye barendete ogochika kwabo letabu yubana mako bande nagataya satwe letabu kyo bakora 20-25 una marikate abana banyasaye chakerango 24 Orende obogima bwane tingo baratingane gento kiri goriri nasende orende obogima bwane tinda barkobe gento kiri goriri nasende erinde nkororo gendo rwane nobo sombo bole nanyoleta somo ne Yesu oro kienchiri ya mabera nyasaye bonorora namane ntomorora abana banyasaye narorekane nainde bone gunaere sanga bonorora namanyire matimoko obusibone nainde aha inubunsi abana abere ngo tara segati ino abamwensi amabere ngo tara segati
na kurandia mang'ana maya iguru gutwa Nyasaye. Bona abana batata okunyugocha se familia okunyugocha sabantu bekinyurike ne kanisengima inga rero na rio moerio koreki nikiango nanda ukolota banga bona rora na manyire ngatimo kolora ekirikiane na inde Ephesians 3:11 ya tebanga bono motigare wiya makiateba Isayan ko anatore konyo matutaragenda twensi nyasato konya tokolebia makia madikateba ekiagere onye boribwae tetebwae neno banine bwae ekiagere onye bogimobwae tire na bonne bwae boribara abotambe mbore na banine kobwamono boribara abotambe mbore na gentoki yani ngabototamora sobogimoboiga obogimamboreo bobwato bonne kobwa kole gentoki tawara Nyasaye kenda ngo fast ya 3:11 igoma bona na mangana yo maelio asinginjeri sangeri na kuna kubanyoni ngabona tutenda gukora maya ekyo mwakurari abaturara bintwe tokoro gochara kwa bene tutarara turara bisemo yango Nyasaye aha na kiboro sobonde tiborio montara nyare kobeka na kiboro sobonde tiborio montara nyare kobeka otatiga borio ikire kobekwa otatiga borio ikire kobekwa nabo Yesu Kristo nabo abana ba Nyasaye ngora tubwira makwiri aya yani ngabo sobonde tiborio nonya no buragori nonya no borogina bintu binde obuno boroso banyeri ubusie lakini boroso babekiro mu Nyasaye mboringa abana ba Nyasaye Yesu na soboroso konyeri ngo akora gendo ki kokobo. Get the point. Take a step forward.